le fauve. Au fond, l'homme est un fauve. Il a l'amour du sang. Il aime à le verser dans des luttes sauvages. Son cœur bat et se gonfle au bruit retentissant des clairons précurseurs du meurtre et des ravages. Partout où le sang coule, où plane la terreur, où le trépas répand sa morne et sombre ivresse, hommes, femmes, chacun veut savourer l'horreur. La brise des charniers nous flatte et nous caresse. L'échafaud, le supplice, ont pour nous des appâts. L'amphithéâtre aux yeux donne une joie affreuse, et nous aimons avoir serpenté sous nos pas des enfers entrevus la lueur sulfureuse. Nous aimons le naja, le tigre, l'assassin, le combat de taureaux, les senteurs de la brise, glissant sur des poisons, et le souffle malsain, dont quelques lourds parfums nous enivrent et nous grisent. L'homme est un fauve. Et là, caché dans des replis, qu'il ignore lui-même, un abîme en son âme, des crimes monstrueux à toute heure accomplis, des désirs de démons que chatouille une flamme, ces rêves qui pourraient jamais les laisser voir. Qui voudrait mettre au jour ces larves de pensée, se tordant sur la vase, au fond de ce lac noir, où rampent vaguement d'horribles odyssées. Nous rêvons la panthère et les gladiateurs, le spasme du vaincu sur l'arène brûlante, et d'un cirque farouche, idéal spectateur, le flot porpré éteignant la lame étincelante. Nous aimons de la mort les sinistres couleurs, le rouge, ce blason des billots, des batailles, le vert, des corps gonflés estompant les pâleurs, l'azur, son réseau recouvrant les entrailles. Si parfois, retenus par le respect humain, nous n'osons pas aller voir tomber quelques têtes, nous nous précipitons, le binocle à la main, quand la morgue promet une lugubre fête. Et quand un noir bandit, un hideux criminel, vient tomber pantelant sur le banc des assises, on voit, pour assister au débat solennel, se presser des boudoirs les fleurs les plus exquises. Car nous aimons aussi le désespoir, les pleurs, le drame palpitant des angoisses secrètes, et la honte empourprant le front de ses chaleurs, et les cris du gibier forcé dans ses retraites. Un attrait monstrueux, un prurit sensuel, sort pour nous de la mort, du combat, du supplice, dilatant la narine et d'un éclair cruel, enflammant le regard et le front qui se plissent. Ah, qu'il est dans le vrai, ce marquis, ce Satan, qui mariant le sang, la fange et le blasphème, d'un Olympe debout effroyable titan, dans la férocité mit le plaisir suprême, et qui ne porte en soi la curiosité de ce cloaque obscur de sordir de mirage, de ces râles hideux où la lubricité se tord, ivre d'horreur, dans un spasme de rage, et qui n'a jamais vu passer devant ses yeux ces spectres de Sodome effrénés, hors nature, ces montagnes de chair, dans un rut furieux où toute volupté jaillit d'une torture. Marquis, ton livre est fort, et nul dans l'avenir ne plongera jamais aussi bas sous l'infâme. Nul ne pourra jamais après toi réunir en un pareil bouquet tous les poisons de l'âme. Un souffle de vertige, un brûlant tourbillon, nous emporte éperdus dans cette course étrange, où ton pas sur le sol creuse un rouge sillon, comble un flot visqueux fait de lave et de fange. Ta Vénus fait son lit dans le creux des tombeaux, macabre Don Juan, tes immondes orgies,
aux lampes du sépulcre allument leurs flambeaux, et tes listes d'amour sont des nécrologies. Tes héros affolés sous la dent qu'il est mort, vieux impuissants, rongés de soif toujours trompés, lascifs, se font fouetter par la main de la mort, dans les ébats hurlants d'ignobles priapés. Près d'eux, les vieux Césars paraissent folichons. Tibère est galante, hein, Messaline est vestale. Tu brilles comme un tigre au milieu des cochons, dans les frayants musées où la hideur s'étale. Auprès de toi, marquis, comme ils sont épiciers, les Pirons, les Zola, dans leurs fades ébauches, qu'ils rampent platement sur leurs bas-fonds grossiers, dans les trois horizons de leur maigre débauche. Au moins, toi tu figurant dans ton obscénité, viol et parricide, inceste et brigandage, ruisselle de ta plume, et notre humanité, sans rugir en sifflant ta muse anthropophage. Ouais, nous nous souvenons de nos passés lointains, de caustiques virus fermentent dans nos âmes. Ouais, nous nous souvenons de ces sanglants festins que faisaient nos aïeuls sur des autels infâmes. Autour de son berceau, la jeune humanité trouva le loup, le tigre lourd noir des cavernes, l'hyène, le gorille et l'auroch indompté, les stymphales noircis et les rouges arvennes. L'homme n'eût pas vécu s'il n'eût été comme eux, un monstre, un fauve aussi, sous la forêt sauvage, dans l'antre redouté, sur les flots écumeux, terrible, il promena la mort et le ravage. Des chacals il rongea les crânes dépecés, il se plut à broyer les loups dans ses étreintes, il dévora la moelle et les os concassés, dans les grottes laissant de farouches empreintes. Et l'homme put ainsi déblayer son terrain, élargir devant lui la route et la clairière, mais, à jamais marqué par ces siècles d'airain, il sent vivre en son cœur la bête carnassière. Et c'est pourquoi chacun sent palpiter en lui la griffe d'un chat à part et l'aile d'un rapace. Cruel est notre amour, féroce est notre ennui. Le meurtre nous enivre et l'horreur nous délasse. L'homme est un fauve. En lui le monstre vit toujours. L'utopiste niais dont la sensiblerie rêve un monde baigné d'éternels amours. Nous n'entrerons jamais dans votre bergerie. Car, jeune homme au cœur fier ou vieillard aux yeux doux, vierge dont le front pur a des reflets d'opale, petit enfant rieur jouant sur nos genoux, tout être humain en lui referme un cannibale.